Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. How are you? Alhamdulillah, I'm good. How are you? I'm also good. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Just tell me, have you performed wudu before the class? Yeah. MashaAllah. Okay, now let's start our lesson with dua for increase in knowledge. Now read the dua. Allahumma Rabbi zidni ilma. Amma Rabbi Chris Manage. Amin. Now read ta'awud and then tasmiyah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم You have read well, MashaAllah, but little bit mistake. Please try to remove your mistake and repeat again this word. أعوذ بالله Okay, don't take your voice in your nose. It's the letter lam. Like a'udhu. بالله Okay, listen. Repeat after me. Billahi. بالله Okay, and read tasmiyah. بسم الله الرحمن الرحيم You have read well, mashallah, but it's heavy voiced letter like Hir Rahman, Hir الرحمن Rahim. الرحيم Okay, your today's lesson time. Now is read from here. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقه فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. Okay, stop right here. You have read well, mashallah, but little bit mistake. And try to remove your mistake with this one. إن الله Well done. And this one. إنه الحق Read again. إنه الحق It's not in. لا إنه الحق Okay, please tell me, is it heavy voice letter or clear voice letter? heavy Please read with heavy voice like Annahul. أنه الحق. Yes. Okay, and listen, and you read بعد ميثاقه ويقطعون ما أمره. Okay, so there is no work sign, and but you stop right here. No, the reason why I stopped because thingy I couldn't see what was next. Listen, you stop right here, but no problem due to need to take breath or any reason. But so apply the rule like وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرُ. Make the last letter sakin, and while joining read the complete preceding words like وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ. Okay? Are you getting my point? Yeah. Okay, and this one read. الذين ينقضون. Please tell me, is it thick voice letter or thin voice letter? Thick. So please read with thick voice like الذين ينقضون. الذين ينقضون. Yes, these two letters, thick voice letter. Okay. Now read the next ayah. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة
قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء Well done. And then ونحن, ونحن نسبح بحمدك ونقدس ونقدس لك well done. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Okay, stop right here and try to remove your mistakes. So you read this one, كيف not kefa. What is this? فتى Yes, fata كيف pronouns. Open your mouth and raise your voice like كيف kaifa. Yes, you read well, mashallah. Okay, and try to remove your mistake. What is this? Read. ثم يميتكم Okay, ثم listen, يحييكم listen. Good effort, mashallah, but little bit mistake. It has no vowel sound like thumma. ثم Well done. Repeat again. ثم No, it has no vowel sound like thumma. Tha pronounced from the okay. Listen, tha pronounced from the tip of the tongue touching the inner edges of the top two front teeth like thumma, thumma. Repeat after me. ثم Well done. And again. ثم Okay, good effort. And read complete ayah. ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Well done, mashallah. Okay, now read the next ayah. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Okay, listen, you have read well, mashallah, but you have three mistakes. Only pronouncing mistakes, so please read again and don't stretch meme. وعلم Yes, and read this one. وعلم آدم الأسماء كلها No, it has no vowel sound like summa ثم without whistle sounding letter like summa.